أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. N baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, n be Ala tentu la, Mansa Baa, Mansa Kallankee, n be salli la Kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a duŋ kewolu, aniŋ mennu bulata i la taaraŋ siloo nooma fo janniŋ laakira looluŋo. Wo bee koolaa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A fele Ala la mantaabeŋo kaŋ, aniŋ a la maakoyiroo kaŋ, aniŋ a la maakoyoo kaŋ, aniŋ a la neema ntolu ma, a ye mantaabeŋ dunta sunkaroo kono, ŋa a suŋ kayira la niŋ neemoo, niŋ tenkuŋo, aniŋ sabatoo, aniŋ ɲaasotoo fanaŋ kono. N be Ala tentu la wo la, komi ate Ala faŋo lafita a la ɲaameŋ subhanahu wa ta'ala, wo mu ntolu ye neema baa ti. Ala naata mantaabeŋ kotenke, sunkaroo tili 11 n tambita a la, n dunta 12ñaŋo kono n tambita a la fo bii, n be sunkaroo la tili 10 labaŋo kono. Wo fanaŋ mu neema le ti meŋ ye a loŋ ko joŋo ɲanta Ala tentu wo la. Falillahi alhamdu wal minna, tentoo be Ala ye jalla wa ala, tentoo kamal mankutoo bee muumeo be Ala ye subhanahu wa ta'ala. Wo bee koolaa n baadiŋ musilimoolu, n lafita ŋa kacaa bundaa la meŋ i ka a fo a ye zakatul fitr. Niŋ i ye a moyi zakatul fitr, wo le mu sunkari muudoo ti, sunnaa ka meŋ bondi, walla hani sumbaloo a ka meŋ bondi, ɲiŋ kamma la musilimoolu la feetoo le siita meŋ mu sunkari saloo ti, meŋ mu Eidul Fitr. Wo sunkari saloo ɲiŋ ka jakoo bondi puru ka a dii hataajintuŋolu la, ka jakoo bondi puru ka a dii soolantuŋolu la, ɲiŋ kamma la wo luŋ itolu fanaŋ si tara seewoo kono, i si musilimoolu la seewoo niŋ i la jusulaa, i si a kalamuta. Masaloolu be n bulu wo bundaa ɲiŋ to, masala foloo foloo wo le mu a la kiitiyo ɲiŋ ti. A la kiitiyo, wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be lankenemariŋ daliiloolu to, aniŋ lonnaalu la kumakaŋolu to, aniŋ i la kitaaboolu to. I ye a koyindi jee ko sunkari muudoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko diinoo le mu a ti, Ala batoo le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko daliiloolu sabatita a la, Alqur'aanoo to daliiloolu sabatita a la, Kiilaa la hadiisoolu to, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo, a la kiitiyo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le mu waajiboo le mu a ti hadamadiŋo bee kaŋ niŋ a ye a tara a maarii mu musilimoo ti. Sunkari muudoo ɲiŋ waajibiyaata musilimoo bee le kaŋ. Kewo le mu baŋ, walla musoo, walla dindiŋ, walla keebaa, foro aniŋ joŋ, taamalaa sabatilaa, sunnaa aniŋ sumbaloo, sunkari muudoo waajibiyaata ɲiŋ noonoolu bee muumewo le kaŋ. Meŋ ye wo yitandi wo le mu hadiisi Ibn Umar radiyallahu anhu, ko Ala la kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير، ka taa fo hadiisoo dandulaa to. Ko Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye farlayandiroo ke sunkari muudoo ɲiŋ na ɲiŋ mantoo moolu kaŋ. Ka a bondi tamarewo ti baŋ, walla ka a bondi kesemaa feŋolu to, komeŋ ɲoolu be ɲaameŋ, aniŋ maanoolu, aniŋ kintoolu, aniŋ moolu la baluwo be looriŋ domori feŋolu mennu kaŋ. Ka a bondi wo feŋolu ɲiŋ to. Hadiisoo ɲiŋ to a naata, a waajibiyaata foroolu kaŋ, aniŋ joŋolu kaŋ, kewolu kaŋ, aniŋ musoolu kaŋ, dindiŋolu aniŋ keebaalu kaŋ. Ɲiŋ sunkari muudoo waajibiyaata moolu bee le kaŋ. Wo le mu masala fulanjaŋo ti. Masala sabanjaŋo meŋ be dendiŋ zakatul fitr la, wo le mu sunkari muudoo ɲiŋ ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko ate mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, a la waajibiyaa ɲiŋ wo ka dati tuma meŋ na, wo le mu waatoo ti meŋ ye a loŋ ko lonnaalu ko sunkari saloo ɲiŋ, niŋ, afwan, sunkari karoo ɲiŋ, sunkaroo la tili labaŋo, niŋ tiloo taata a boyita, wo tumoo le mu a la farlayaa ka duŋ. Waqtu wujubiha, wo le mu a la waajibiyaa waatoo ka dati waati jumaa le la. A la waajibiyaa ka dati waatoo meŋ na, lonnaalu ko, sunkaroo la tili labaŋo, misaali fee niŋ sunkaroo keta tili 29, moolu ye santo feloo ke, i ye karoo je, wo tili 29 la boyoo koolaa a la farlayaa dunta. Ka bo wo tumoo la, moo si jakoo bondi noo le meŋ mu zakatul fitr ɲiŋ ti ka a dii a maariyolu la. Lonnaa doolu ko, sunkari salluŋo niŋ fajiroo bota, luŋ meŋ na moolu be sali la, niŋ fajiroo farata, wo tumoo le mu a la waajibiyaa ka dati. Bari ɲiŋ kuma foloolu bee i sahiyaata le, baawo niŋ a ye a tara a sabatita saahiboolu la baaroo to, i tarata nuŋ i ka a bondi Janniŋ saloo be sii la tili fula, i ka a bondi, wo bee daata le. Bari a la waajibiyaa ɲiŋ saafoo noo, a si dati noo kabiriŋ tuma meŋ na sunkaroo la tili labaŋo tiloo boyita, komeŋ niŋ a keta tili labaŋo keta tili 29 niŋ tiloo boyita, a la waajibiyaa be dati la, walla tili 30njaŋo ɲiŋ niŋ tiloo boyita, a la waajibiyaa be dati la ka taa fo janniŋ tuma meŋ na moolu bi taa sali keeraa to, i be bo la naŋ jee. Wo le mu masala sabanjaŋo ti. Masala naaninjaŋo, muŋ ne ye a tinna lonnaalu ye ɲiŋ kumoolu fo, komeŋ a la tili labaŋo ɲiŋ niŋ tiloo boyita, walla sunkari saloo la tili, a la salluŋo niŋ fajiroo ɲiŋ farata, a la ke waajiboo ti ɲiŋ waati fuloolu la, muŋ ne mu nafaa ti jee? Meŋ mu nafaa ti wo le mu, moo doolu be jee, i daa ka duŋ sunkari muudoo ɲiŋ na waajibiyaa to, doolu be jee i ka finti jee le. Misaali fee, niŋ musoo wuluuta, sunkari saloo la, sunkari kaloo, sunkaroo la tili labaŋo, musoo le wuluuta. A be wuluu la tuma meŋ na, a ye a tara tiloo la boyiriŋ koolaa a wuluuta. Tiloo la boyiriŋ koolaa a wuluuta. Wo alihaaloo ɲiŋ kaŋ, wo dindiŋo ɲiŋ meŋ faŋo wuluuta tiloo la boyiriŋ koolaa, sunkaroo la tili labaŋo, wo dindiŋo ɲiŋ fanaŋ sunkari muudoo ɲanta bo la ate fanaŋ ye le. Kaatu tuma meŋ na a be waajibiyaa la, wo ye a tara ate fanaŋ maŋ a beeta, a be baluwo to. Wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo, niŋ musoo walla hadamadiŋo niyo bota, bari a la niyo be bo la, a maarii be bo la duniyaa, wo keta sunkaroo la tili labaŋo, tiloo la boyiriŋ koolaa le mu a maarii faata, bota duniyaa to. Wo maarii fanaŋ a ɲanta waajibiyaa la puru ka jakoo bondi wo fanaŋ ye, meŋ mu sunkari muudoo ɲiŋ ti, zakatul fitr. Kaatu tuma meŋ na a be waajibiyaa la, wo ye a tara a be a niyo la, a be baluuriŋ. Aduŋ ɲiŋ ka waajibiyaa moolu le kaŋ mennu be baluuriŋ, aduŋ tuma meŋ na a be waajibiyaa la, wo ye a tara ate maarii fanaŋ be baluwo to. Misaali fee, moo bota duniyaa to fitiri koolaa, moo bota duniyaa to saafoo koolaa, wo maarii fanaŋ waajibiyaata a kunna le, kaatu waatoo meŋ na a be waajibiyaa la, sunkari muudoo be waajibiyaa la tuma meŋ na, wo ye a tara ate fanaŋ be baluuriŋ, wo ye a tara ate maarii fanaŋ be baluuriŋ. Wo le mu masala sabanjaŋo ti. Masala naaninjaŋo, sunkari muudoo ɲiŋ, jumaa le ɲanta a bondi la, koridaatiyo le mu baŋ, fo moolu be kuŋ kiliŋ na? Naam. Kewo meŋ ye a loŋ ko a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la musoolu niŋ a diŋolu, wo musoolu niŋ diŋolu bee muumewo, a niŋ ate kewo faŋo, ate le ɲanta ka a bondi itolu bee ye. Baawo i la baluwo be waajibiyaariŋ ate le kunna. Bari a be a bondi la a la dimbaayaalu mennu ye, wo le mu dimbaayaalu ti, a diŋolu ti, mennu ye a loŋ ko i maŋ siinoo soto wo ma, itolu faŋolu te kuu sii noo faŋ ma. Dindiŋolu be ɲaameŋ a la dimbaayaalu kono, walla moolu mennu i suufoolu, i te sotoo sii noo la i faŋ ma, wo maarii ɲolu dimbaayaatiyo a ɲanta a bondi la wolu le ye. A ɲanta a bondi la a la musoolu ye, a ɲanta a bondi la a diŋolu ye, mennu maŋ sii ka katoo ke noo puru ka sotoo sii i faŋ ma, a ɲanta ka a bondi wolu bee muumewo ye. Amma diŋolu mennu ye a loŋ ko i menta, i suufoolu be kamanliŋ, i si sotoo ke noo faŋ ye puru ka i faŋ balundi, wo maarii ɲolu, i faamaa meŋ mu wuluulaa ti, a maŋ ke a kunna waajiboo ti puru ka itolu la sunkari muudoo ɲiŋ ka a bondi. Bari a waajibiyaata itolu diŋolu faŋolu le kunna, kaatu tuma meŋ na a sabatita ko itolu la baluwo waajibiyaata i faŋolu kaŋ, a be wo le ɲaama i la sunkari muudoo waajibiyaata itolu faŋolu le kaŋ. Niŋ i wuluulaa ye a bondi i faamaa, alhamdulillahi, wo mu beteyaata, wo mu kuu kende ti, bari a maŋ ke ate kunna waajiboo ti. A be wo le ɲaama fanaŋ, musoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ a keemaa fitinoo be i teema, i ka meŋ ko nushuz, a niŋ a keemaa fitinoo be i teema, fo a futata ɲiŋ ma, kewo ye kuntu musoo la laaraŋo to, walla a futata ɲiŋ ma, kewo ye musoo bula, bari a be a la idda ɲiŋ kono, a maŋ a la kuuroo muta fo siiɲaa saba, wo alihaaloo ɲiŋ kono, musoo ɲiŋ na a la sunkari muudoo maŋ waajibiyaa futuu kewo ɲiŋ kaŋ. A maŋ waajibiyaa a kaŋ, bari a waajibiyaata ate musoo faŋo le kaŋ. Fo niŋ kewo faŋo ye a je ko m batu ŋa a bondi, wo mu kuu kende ti, aduŋ wo le mu kuu ti nte be moolu konoto diyaa la meŋ na. Hani niŋ i la musoo teema, fitinoo be alu teema, a futata ɲiŋ ma, i ye a bula, a be i la buŋ kono foloo, a maŋ seneyaa timmandi foloo, meŋ mu seneyaa saboo ti, wo alihaaloo ɲiŋ fanaŋ faŋo kaŋ. A maŋ waajibiyaa musoo kaŋ de, a maŋ waajibiyaa ate kewo kaŋ de, bari nte be konoto diyaa la meŋ na, wo le mu i ye a ke Ala ye, i ye a ke horomoo niŋ buuɲaa fanaŋ kamma, i ye a ke misilimeyaa niŋ baadiyaa kamma, i ye a bondi ate fanaŋ ye. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be sondomoolu ke la kiliŋ ti, tumandoo a si naa ke sababoo ti ka ali dammaalu teemoo ka a dedaa. Woto wo mu fanaŋ mu masala ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, moolu ɲanta meŋ loŋ na. Masala luulunjaŋo, wo le mu niŋ kewo, musilime kewo, a taata musoo futuu meŋ mu kitaabu duŋ kewo ti. Fo a ɲanta sunkari muudoo bondi la wo musoo fanaŋ ye le baŋ, fo a maŋ ɲaŋ na a bondi la a ye? Ɲaabiroo mu meŋ ti wo le mu, wo musoo ɲiŋ a maŋ ɲaŋ na a bondi la wo ye. Kaatu wo maŋ ke musilime ti, Baawo ntolu la ɲiŋ misilimeyaa diinoo yaamaroo niŋ a naata, i ka moolu le fo mennu mu musilimoolu ti. Niŋ i ye a je kaafiroolu la saloo maŋ muta, niŋ i ye a je i la suŋo te muta la, i maŋ ke misilimelu le ti. Hani a ye a tara meŋ mu waajiboo ti, i fanaŋ ye sali. Bari i la saloo niŋ i ye a ke, hani i ye sali waati wuli kiliŋ ne sali, a te sahiyaa la, baawo meŋ mu sartoo ti puru baaroo ɲiŋ ye muta, wo le mu liimaaniyaa ti. Itolu maŋ wo le foloo faŋo tobendi, i maŋ wo le faŋo timmandi. Woto niŋ a be wo ɲaama, ite n baadiŋ musilimoo meŋ ye kitaabu duŋ ka i musoo ɲini, a keta n na moofiŋ musoolu ti baŋ, nasaara, komeŋ kirisitiyanoo, walla a keta tubaabu musoolu ti, walla a keta sii wo sii ti, i ye a ɲini, wo musoo ɲiŋ sunkari moodoo buka bondi wo ye, baawo ate maarii, ate maŋ ke misilime ti. Ate maarii maŋ ke misilime ti. Woto niŋ a be wo ɲaama, ɲiŋ bundaa ɲiŋ moolu ɲanta i ye hakiloo. Bari wo bundaa ɲiŋ faŋo to, suulata ka a jakandi. Musu jumaa le mu musilimoo ɲanta meŋ ɲini la, meŋ mu kitaabu duŋ kewo ti, i ka a fo meŋ alkitabiya, wo le mu musoo ti foloo foloo a ye ke kitaabu duŋ kewo ti. A kana ke moo ti n danko doroŋ, bari a ye ke kitaabu duŋ kewo ti, kirisitiyanoo mu a ti le haqqan. Walla a ye ke juusoo ti meŋ mu alyahudoo ti, naam, a kana ke moo ti meŋ maŋ diina soto, i ka a meŋ ko pagan, walla meŋ ye a loŋ ko free thinker, a kana ke wo musoo ti. Bari a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be diinoo to. Kirisitiyanoo mu a ti walla alyahudoo mu a ti. Wo mu sharti foloo ti. Sharti fulanjaŋo, a ye ke musoo ti meŋ ye a loŋ ko muhsana, a ye ke fammutalaa ti, a kana ke jeenelaa ti, a kana ke feyaalaa ti. Niŋ ɲiŋ sharti fuloolu timmata musoo meŋ na karoo la, musilime kewo si wo musu siifaa le ɲini noo. I si ɲiŋ fanaŋ kafu jee, ite musilime kewo. Niŋ i ye ɲiŋ musoo ɲini, i miira baŋ fo, niŋ n diŋolu sotota n niŋ ɲiŋ musoo teema, n na wo diŋolu ɲinnu, n be i kuluu noo la misilimeyaa kaŋ ne baŋ? Niŋ i ye jikoo soto ko n si i kuluu noo misilimeyaa diinoo kaŋ, ahlan wa sahlan, tana te jee, i si a maarii ɲini. Bari niŋ a ko ite ma ko, niŋ ŋa ɲiŋ musoo ɲini, diŋolu meŋ be soto la n niŋ a teema, n te i kuluu noo la n na misilimeyaa diinoo kaŋ, i be kuluu la kaafiriyaa le kaŋ. Woto jenke wo musoo ye, i ye taa musu doo ɲini meŋ i la jikoo to, i si i la dimbaayaalu kuluu noo misilimeyaa la, wo musoo meŋ to, i si wo taamandi. Ɲiŋ ne mu masaayilolu ti meŋ ye a loŋ ko, n ɲanta a fo la zakatul fitr, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ bundaa ɲiŋ na, bundaa doolu fanaŋ be jee meŋ ye a loŋ ko, insha Allahu, n si wolu fanaŋ bee yitandi. A be wolu kono, n baadiŋolu, sunkari muudoo ɲiŋ faŋo, a ka bondi muŋ feŋ ne to, fo kodoo le mu baŋ, fo duŋ a ka bondi meŋ to, domori feŋolu le mu? Daliiloolu ye meŋ sabatindi, i ye meŋ faasaa, i ye meŋ sembentuyaa, aniŋ kumoo neediŋo mu meŋ ti wo bundaa to, wo le mu sunkari muudoo, a ka bondi domori feŋolu le to. Kodi nte de, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la jamaanoo la kodoo be keriŋ, moolu ka i faŋ nafaa meŋ na, dirham aniŋ dinar, bari a maŋ a fo moolu ye ali a bondi wo to. A ye a fo meŋ puru ka bondi meŋ to, wo le mu baluu feŋo ti, bankoolu moolu i ka baluu meŋ na, i la baluu feŋo be looriŋ meŋ kaŋ, komeŋ ntolu la jaŋ maanoo, moolu feŋ baa la baluwo be looriŋ wo le kaŋ. A ɲanta bondi la wo le to. Lonnaa doolu ko a si bondi noo kodoo to. Bari wolu be yaaloo meŋ kaŋ, wo le mu niŋ a ye a tara musilimoolu la hataajoo futata jee, yaaloo wo le kaŋ. Bari meŋ mu kumoo neediŋo ti, wo le mu sunkari muudoo ɲanta bondi la domori feŋo le to. Kaatu Kiilaa la jamaanoo la sallallahu alayhi wa sallam, moolu tarta i be hataajiriŋ, moolu tarta juloolu be i la, bari Kiilaa maŋ a fo i ye ali a bondi kodoo to. Moolu tarta jee, tawoo be i la, meŋ ye a loŋ ko kodujoo tawoo le mu, bari a maŋ a fo i ye ali a bondi kodoo to. Moolu tarta i la baluwo maŋ timma, i be suulariŋ kodoo la, bari Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam maŋ a fo moolu ye ali a bondi kodoo to. A ko moolu ye a bondi meŋ to, wo le mu baluu feŋo ɲiŋ ti moolu ka meŋ domo. Wo le mu baluu feŋo ti moolu ka meŋ domo. A be wo le ɲaama, masala wooronjaŋo walla woorowula, niŋ moo meŋ ye a loŋ ko ite maarii be taama dulaa to, i maŋ moo soto i si i la sunkari muudoo dii meŋ na, fo duŋ i si i la kodoo kii noo i la bankoo kaŋ ne baŋ, i la moolu ye a bondi i ye baŋ? Jaabiroo mu meŋ ti wo le mu naam, ahakay, a sahiyaata. Niŋ i ye a loŋ ko ite be taama dulaa to tubaabu duu, i be Amerika walla France walla Germany walla Angleterre walla i be dinkiraa wo dinkiraa to duniyaa to, a ko ite ma ko niŋ ŋa n na sunkari muudoo bondi, n te musilimoo soto la walla misikiinoo n si a dii noo meŋ na, woto tana te jee, i si a kodoo kii noo i la bankoo kaŋ, i la moolu ye a sumaŋ, i ye a bondi ite maarii tooyaa la. Ɲinnu bee sahiyaata le, komeŋ daliiloolu ye a yitandi ɲaameŋ. Masala sayinjaŋo wo le mu saayiŋ sunkari muudoo ɲiŋ, konti jumaa le ɲanta bo la? Kontoo meŋ ɲanta bo la wo le mu arba'atu amdad. Niŋ i ye a moyi arba'atu amdad, wo le mu kewo, kee kanaŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ lanna tambi wara. A maŋ lanna tambi wara, a maŋ dooyaa kolenke fanaŋ, a be teema kunnankayaariŋ ne. Wo la bulufaa naani maanoo la a ye a jurumi, wo le mu moo kiliŋo niŋ i ye a ti i ɲanta meŋ bondi la a maarii ye. Wo le mu moo kiliŋo la saa'u ti, komeŋ Kiilaa la hadiisoo sa'an min tamr meŋ naata hadiisi Ibn Umar radiyallahu anhuma aniŋ hadiisi koteŋolu to. Sa'a wo le mu bulufaa naani niŋ i ye a jurumi. Doolu Gambia kono ya yukudar, a be kaaɲaŋ na meŋ fee, wo le mu ɲiŋ manten pooti baa, tomaate pooti baa ɲiŋ, niŋ i ye wo fandi tep, fo i ye a daa tembendi, wo le mu saa'oo ɲiŋ. Niŋ i ye doo jurume a kaŋ fo a wulita, tana te jee, bari wo maŋ ke i kuŋ na waajiboo ti. Meŋ mu waajiboo ti, wo le mu i ye a fandi tep, fo a daa ɲiŋ ye timma, komeŋ ka a jiifandi, ka a jiifandi. Woto niŋ a be wo ɲaa, wo le mu kontoo ti meŋ ye a loŋ ko a ka bo sunkari muudoo ɲiŋ to. Niŋ wo bota jee, m baadiŋ musilimoolu, konoto diyaa meŋ be a la, a ka wo le mu, niŋ i be sunkari muudoo bondi la, dukari i si feŋ bondi meŋ ye a loŋ ko fuwaaroolu fanaŋ si a topatoo noo salluŋo, i si baluu wo la. Bari niŋ i ye kintoo dii i la walla i ye ɲoo dii i la, sako wo ɲoo ɲiŋ, a be soola la puru ka a sura, walla a be soola la puru ka a juru, a be soola la puru ka a topatoo, janniŋ a be topatoo la wo be mee la. Aduŋ moolu feŋ baa la baluwo kaloo meŋ kaŋ, wo le mu maanoo ti. Dukare maanoo dii a fanaŋ na, a fanaŋ si baluu wo la. I si a je ko salluŋo a te tara la biisi la puru ka wo maanoo, domori feŋo ɲiŋ ka a topatoo. Bari maanoo ɲiŋ bee ye a loŋ ko ka wo tabi aniŋ ka a topatoo, wo maŋ soola kuu jamaa la, wo maŋ soola toori faŋo la. I ka a taa le i ye a ke jiyo kono, i ye a ɲikiŋ, i ye naa i ye a tabi. Ɲiŋ kamma la puru ka fuwaaroolu dahandi aniŋ misikinoolu, i si a je i fanaŋ na baluu wo luŋo la, a si tara garantiriŋ, i kana taa moolu daani, i kana tara biisiriŋ domori topatoo la fo wo ye i ɲinandi ka i paree puru ka taa salikeeraa ɲiŋ. Saayiŋ wo sunkari muudoo ɲiŋ niŋ moolu ye a bondi, i ye a bondi fo ka paree, i ɲanta a bee dii la moo kiliŋo la baŋ, fo i ɲanta a talaa la moolu le teema? Ɲiŋ bee sahiyaata. Niŋ ali lafita, atolu suukanankoolu, ali si ali la sunkari muudoo kafu ɲoo ma, ali ye a dii moo kiliŋ na, walla ali ye a talaa moo luulu teema, walla ali ye a talaa moo 10 teema, walla ali ye a talaa moolu teema meŋ siyaata wo nangamoo ɲiŋ ti. Ɲinnu bee sahiyaata le, tana wo tana maŋ tara jee. Saayiŋ moo jumaa le mu, tuma jumaa le mu a ka waajibiyaa a maarii kuŋ na puru a ye sunkari muudoo ɲiŋ bondi? Lonnaalu ko moo wo moo ye a loŋ ko a la tili kiliŋo baluwo niŋ a la suutoo, a ye wo soto, kontoŋ sii maŋ daasa a ma, a ye wo baluwo ɲiŋ soto, niŋ feŋ lafaata wo kaŋ, a be waajibiyaa la wo fanaŋ ma puru a ye sunkari muudoo ɲiŋ bondi. Saayiŋ misaali fee, janniŋ sunkari saloo moolu bi taa jee, moolu ye i la sunkari muudoo kafu ɲoo ma i la suwo bee, i taata a dii moo kiliŋ na. A ko ite le ko wo maarii silaŋ, wo ye a la tili kiliŋ baluwo soto, aniŋ a la suutoo kiliŋ baluwo. A be waajibiyaa la ate fanaŋ kaŋ a ye a bondi, a ye a dii moo doo la. Baawo a ye a semboo soto le saayiŋ puru ka a bondi. Ɲiŋ ne mu kiitiyolu ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ sunkari muudoo ɲiŋ ne, i ka a fo meŋ ko zakatul fitr, a bota meŋ kamma wo le mu musilimoolu puru i si ɲoo yaayaa, i ye ɲoo faabandi, i ye ɲoo ɲaajiyo fita, i ye ɲoo seewandi wo luŋo la. Musilimoolu la jusulaa le mu, i la feetoo luŋo le mu, puru moo kana tara siiriŋ, i ka i miira la baluwo ɲiŋ na. Ɲiŋ ne mu bundaa ti meŋ ye a loŋ ko n lafita n niŋ ali si kacaa la, n be Ala daali la subhaana, Alamaa Ala ye n na sunkaroo baraajoolu muta n ɲe, Alamaa Ala ye n na naafiloo baraajoolu muta n ɲe, n na karaŋolu aniŋ n na Alkuraana toofinkaŋolu aniŋ n na Ala toofinkaŋolu, Alamaa Ala ye a bee muta n ɲe. N na sadaalu mennu ŋa i bondi aniŋ n naa mennu bondi la ka taa sunkari muudoolu to, Alamaa Ala ye a bee muta n ɲe. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على رسول الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.